ちですよ。 ginagawa ng dalawa. Minamanicure niya si Sarang. いやしいよ。 Isa namang bata. もう一個の手 Nagpapamanicure は din. もう一個の手。こっちからこっち。こっちの手やるよ。 Ako'y kinukulo eh. Uy, ka-arte naman ani. Ang arte no. 3 years old ka pa lang, day. Marunong na siya pumili. Binili yan nila Ate Aiko tsaka ni Papa. Yung pinili niya is yung pang makeup. Ayan naman yung kuya niya nagmanicure. Diyos ko. Mamanicurean daw niya si Sarang. Very good na kuya eh. Very good naman na kuya. Uwata no? Uwata. で、次これまた収めて。で、まだよ、皿。ちょっと待ってよ。